chini borok dophani sai thangkha khe o jorani bagwi chwng jati hinwi mano. Hukumu mukumuno twiwi je borok belai kheno sak tharwi ayang uyang thangwi bahai khe international jora twlangwi mano. Obo bo part of kaisa tamni bono choba hinwi mano. Chini borom gwnang okra Bikash Rai Debbarma belai bumung gwnang. Aboni logi logi tini chwng oro social activist, ha tai dophani bagwi choba khlai phainai chini Kajol, chini TSF ni former president Bishu, tei oro kwbangma organization ni chini adong okrarok, okrarok mang tini sokphaikha oro. Kok thaisa bai sana thangkhe bo khiri hinwi mano. Tei chini media kiching song. Karon tini bai 29 bosorni swkang jokhon borok human rights organization khaijak phuru, omtwi khe chakjak nukya. Chagwi oro je salai tongmani, uklok bwswk borok bang abo to saimanya, kintu kok salai tongo. Chwng tini oro hayungni borok rokni odhikar ni no twiwi ba bini rights tamo tamo chini manthai tong, tangwi chwng seplajak tong, buphuru hoite seplajak tongkha. Chwng oro borok kom phano, borok chikon phano chwng je kok samani, obo kintu phuarjagwi thangwi tongo. Kwbangma borok nogo achugwi borok nai tongo. O jara agini simi jara omo bai kwchaljak phaimaya rok kaisa kuisu pogwi bo tongbaio. Tini 10 tarik hai phano borok Human Rights Day da wngkha, wngya da amtwi rok. Hingkhe bono tini chwng kwbangma khub kaham kheno kok khnakha je chini je manthai, chini je odhikar, bisi kolokmani swkango kintu chwng seplajagwi phaimani. Seplajakte, seplajakte chwng tini oro aswk jora phai sokpailaikha. Sokpaimani bisingo phano struggle, kwbangma choba, chirikhogwibo, swimani bisingtwibo, omo hai khe media rokni bisingtwibo, omo hai khe khaite, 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 khaite kwbangma maya phano chini je boyes chwng khnakha chini president samani. Wngliya hwnmani no hayung Geneva phano wngthung, India ni kwbangma platform o thangwi chwng bahai khe o hao suppression mane bwswk jora twi chwng swklwkjak kha, abo jora twi le buino chwng khnani mankha. Miya porjonto kaisa video nukha, agi oro tongnai khoroksa DG, DGP bo porjonto ma sai tongo, tabuk sai tongo. Tiprani, Tiprasarokni, bo tribal rokni, borok tangwi borok struggle khaiyangnai, tangwi borok bolongo habyangnai. Tamoni bagwi borok bolongo ma hapkhana. Aro bono odhikar sekjakkha, ha sekjakkha, jaga, mane jaga sekjakkha, bini joto manthai sekjakkha. Thaiching je saman hai, 70% jekhane je ain ni upor o rai rikha, Roman script ni tinta oro committee wngkha, Samacharan Tripura, Kumud Kundu Chaudhary, tarpore Pabitra Sarkar. Prottekti committee ono kintu chini favor mangsi. Hai phano oro jara majority tongnai rok, borok amra karjokor si khaiya. Obono twi boni bukhuk twi ekta kok kwrwi. Tabuk seplajak tongmani ba. Tabuk phungai kheno 12 tai madhyamik ni porikha wngnai. Tabuk ani chwrai rok, tabuk jara taklai Kokborok jara subject nai Kokborok pori tongnai rok, tabuk bo script bai borok tabuk porikha rwnai. Bongni bwkhao kaisa ekta dudui manwi tongkha. Omo twi rok twrwk twrwk chini voice mane chini khorang teibo kotor wngna nang tongo. Yakhe jur khe bo chwng Roman bai ma swisinai. Wngya khe ba emon bo andolon khai nango chwng. Nangkha hwnkhe chwng ADC elakao simpa chwng Bangla script no boycott khai, Bangla no boycott khai. Chwng chini script no, chini Kokborok ni je script no Roman bai phano chwng ekchetia swirwi mankha hwnkhe. Aphuru khe borabor dong laino, aphuru khe teisa da khaprum laino. Salailiya ta nangkhe dui ek bosor porikha rwi phano lailiya ahai rok. Amtwi rok onek somoi ma uansuk. Tabuk kwbangma jaga rogo chwng nugo. Ang tabuk ADC ni education haphango ang EM wng tong phano. Belai kheno bwkhao sao, bwkha sao. Kwrwng kwrwng jaga thango, kwrwng kwrwng school thango, visit o thango. Jekhane aro kunu furniture kwrwi. Mane je bini je kaisa environment nangmani je ang khoroksa chwraino master thangwi bono je lekha phwrwngna hwnkhe bini bo kaisa poribesh nango. A poribesh se kwrwi gra. Abo bo sekjagwi tongo. Abo kino one kind of kino abo bo kaisa bo sekjagwi tongo borok bai. Deprive, ei je deprive. Ani ekta senior BC school 72 students, 72 jona khe satro, master matro teacher tongo khoroksa. A khoroksano se tai se BLO, BLO ni pore se DO. Mane bo tai o ek bosor bo tai sogiliya. DO khe tamo abo? Abo khai designated officer pho. SDM rok sitwtwi saimano aro master kwrwi. Khe SDM sabo borok ni ba. Khe amo hai khlai jodi guri naikha khai 1633 ta ni bisingo 1633 ni bisingo wngliya manwi no 200 ni upor. School o amtwi rok nugwi nai. Khe nwng bahai khe agok nai, nwng bahai khe nwng kuchugo kasanai ni borok. Kok saimaliya chwng. Baire thang kok sai phaikha 2007 o Herbert Abel College romwi jelo dai rikha. Amtwi onek gothana, wngnai teibo wngnai kho. Ang khe motamuti wngkhe haja hamjago. Abo wngkhe chini borok tei kisa rena sa chwng wngkhe bo bwtharjakliya, toktharjakliya, kuchuk hunu hunu nanglailiya, borok bogwi tonglai bwkha. Suang se chini borok bo bujikha de. Kintu nwng nai naikhe de, ek saptani swkang 25 jona nurse porikha rw, porikha rwino nurse 25 jona wngkha. Borok porikha o tamni bono tigi kha ta. 25 jona o tigi mani jaga khoroksa bo ST kwlai tongnani upojukto wngliya na. Khoroksa bo kwrwi, abo uanama singcha. Nini o GRB department ni aro bo chini quota do, bono kokoi no wngkha chwng 31%. Aro bo chini percentage kaliya. Idaning kalo tabuk Tripura sorkar direct chakri twlangya, indirect chakri twlango. Indirect chakri prai mo koyekta bosor 25-26 hajar twlangkha. A jaga bo chini borok 2000 bo kwrwi. Ma naituk lainai. Chirima khok lainai. Jara political leader jerokom chiri khokma hai, omo hai khe chwng chirima khoknai. Ha sekjagwi tongo. Ha segwi tongo, tabuk twrwk twrwk ha segwi tongo. ONGC songo phaio, mining khainai hinwi phaio, gas ni bagwi phaio. O ang thai sama BSNL rogo phaio, jagai jagai thangwi BSNL tower, tower kairio. Rail ni survey hinwi phaibono. Highway hinwi phaibono, state highway hinwi tongthai kaisa tabuk. Kaham no thik. Kintu compensation je bongni borok je manmani. Nwng tabuk Dharmanagar simi baya Khowai twi je Subalsini twi je phaimani. Aro bwswk jora twi chini borokni ha twlangjakha. Chini kunu chwng mani man. Karon chini amo joto forest land, hingke khas land, record kwrwi. Nini aro jodi chwngno jodi record ni bagwi nwng dorkhasto khaikha khe, dorkhasto khida rwo. Kwbangma borok tabuk taklai to poriskar wngkha bwle chini borok rok. Je 1,20,000 above patta rwjakha forest right ni 2006. Aboni onusare Nangkha khe 50% pa ta phano bini jaga boro saimaya. Demarcation kwrwi. Demarcation kwrwi. Demarcation ni bagwi central government crore crore rang rohorkha. O pillar samna bagwi pillar DM office no sokpaikha. Mane khlaijakliya ta, o pillar joto bogo thangpaikha. Khe omo twi rok jokhon nwng bar bar sadi, aphuru khe wngya. O swkango kaisa state ni kaisa review meeting o thangphuru onek kok ma sakha. Daran, daran, daran. Ki daraitam? Onek to daraisi hinwi sakha ta. Ektu pore, ektu, onek to onek, eta to onek age to onek kisu pore hoise. Ha? Nwng chwngno khe yang deprive khai tongo. Ha, yang khai ulo sai tongo ekdom jotono soman. Bikosito Tripura, Bikosito Tripura, sabka sath, sabka bikas, belai khe hai se. Ola khe minister khoroksa ma mani khe agriculture minister Ratan Nath. Bisi, ekhon ektu aste koro, sob oibo. Kemni oibo? Ani borok rokni tabukbo emon para tongo, tini kaisa mungko nugo. Yango o Koilanpur poschimo kaisa lama parani borok rang tisalai dozer twlangwi lama swnamlaima. Aro sabo MLA bong borok general seat. Block o thangkhai chwng dam rwya. Kintu block ni chairman khe abar chini elakani Tiprasani bagwi chini borok no. Bobo kok khwnani miya. Tabuk borok mwnang chini Bikash Debbarma bo jekhane sekhane thangkhe yapha khorokjago. Bo joto hingkha phai kuphur bai. Kintu practical o khai bini file thujak se kintu. O file to chief minister ar thangle. Bwswk pahar wng tongo aro. Nwng saisto tabuk para ki para lumlaimani dengue. Sobse boyanok ekdige dengue, opor dige chini tabuk tamo HIV. Je abo bo to ekta violation choli tongo, chwngno sak naiya, chwngno serokom bithi bo rohorya. Abo bo to kaisa human rights violation khlaimani khlai bla bo. Chini odhikar, chwng je facility mana kok tongmani, a facility chwngno riya. Chini odhikar chwngno je master rina kok tongmani chwngno riya, abo bo to violation khlai tongmole prottekti jaga. Nini o rega o porjonto chini violation choli tongo. Bongni oro khe waisa full, chini oro khe half. Chini oro khe 1 lakh 30 nok tang rina hwnkhe PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, bongni oro khe 1 lakh 75. Chini khe i thaisa sogoinani 40 taka nango. Rujui twlangno 40 taka nango. Hwnkhe 40,000, 1,000 hitlang. Ekhe chwngkhe nok tangya hwnkhe yang geotagging khai miya, geotagging khai thangkhe kaiya, hwnkhe rang maiya, hwnkhe nok kwrwi. Nok kwrwi khe nukhrang le koyekta jaga bwsa thani salaimani. Ka oro hoito uttoron khaina bagwi ang tini nongni ya chini no human right organization, borok human right. Chwng obono kwrak khaina nango. Bo non political, non religious, jehetu chwng chini je prottekti chini 23 ta block tongo ADC elaka o. 23 numbers block area. Nangkhe block bhittik wngya khai 60 ta kendro, Bidhan Sabha kendro, a Bidhan Sabha kendro wngya khai district wise chwng jodi ekdom khom khom khe committee khlai mankha khe tini to khub kom, joto district ni bo sokphailiya, joto division bo sokphailiya. Chwng ontoto chubai maya phano chwng jara tabuk to agini simi jara human right o jara kam khainai rok, borok Ishwar ni kripai kom bes chakri chikon mikon phano khaijak bai khe. Chwng jodi manli borokno jara tabuk samung khai tongnai rokno gari gura nango, thana phaina nango, chana nwngna nango. Borokni bagwi ontoto chwng manli kaisa ekta coupon system khai phano chwng rwkha tai ekta fix 200 taka khe chwng jotono lainai ta. O rangno o jagano khoros khai chwng tabuk Guwahati o hothat seminar thangna kha, Delhi o seminar thangna kha, phataro kaisa seminar thangna kha. Rang kwrwini bagwi chini boyos chwng aro thang phunuk manliya. Chini kokno chwng sai manliya. Jekhane thangkha ba aro so rang se kwrwi bile, oro thangkha ba rang se kwrwi bile, oro sana thangkha o khona so phai tlang thangkha bile. Hingkhe agini hai yak kuar bo chini kha kuar bo borok. Tabuk agini se kwbangma borok chini rang kwbang, rangni malik wng thangma hai phano aswk kha kuar borok kwrwi. Ebong chwng tini koina muchungo phaidi. Omo hai organization chwng kwrak khlai kha hwnkhe chini je series wise oro swi kwrwng rok, oro tabuk chini tei officer kwcham retire wng phaibai kha. Borokni bisingtwi borokno bo chwng advisor o tubui nai. Tabuk je chini backlog tongmani, bwswk backlog tong. Department wise, protekti department chini borok tongo. Abono naitukna bagwi kaisa sub committee naitugwi rima kha khe. Tabo ADC o prai 12,500 ni borok tongo. Khoroksa chakri twlangmaya. Ang sakha tabuk twlang sidi. Beton rimaliya khe rimaliya borok twi phai ang khaisa offer se bari bari sap. 12,000 ri khibarai tei bagwi ekchu. Karon chini tongo backlog tongo. Rimano bo pusto bong borok waisa masa kusu tongnai ta. Abo borok khe ulta percentage borok khe chini tola tongnai ta. Amtwi khlai chwng jodi khlai ma kha khe. Hingke tabuk chwng omo hai khe chwng jodi tabuk protekti je ha twlangjakmani bo bo jaga chini rights je violation wng tongkha, oborokno twi nai chwng bosoro protekti district o kaisa seminar, kaisa kaham khlai, aro jotto beremni borokno manjak nangnai, student, women's, tarpore cultivator jara khainai rok bo, jara aboni bisingo kisa kaham kaham tongle, kaham kaham tabuk borokni bukhuk twibo chwng kisa khwnanani muchung, borok tamo sana muchung. Agini borokno twi bai. Omo twi khe jodi bosoro chwng protekti bosoro ekbar phano khaiwi, committee khlaiwi, omo hai khe tinini hai salo 10 tarik December hwnkhe no chwng muitu manai jak ao. Tabuk jeba tring kailaima hai. Tring ni bagwi kebo sana nangliya. Taka di do ma porjonto hi chwng mama kaigranai. Hai tong le no. Hingke omono bo o je BPSR ni je organization bo jaga, bo jaga mo gear lock wng tong abo manai nai. Kuno na kuno jaga kaisa gear block wng tong nai ba gari thik moto choliya tongkha. Obono naitugwi kisa kaham khe man nai man khe ang asa khlaio garage o twlangwi phano jemon thik khaima hai kaham wngthotok bobishoto. Karon tabuk kwbangma kaham kaham phai tabuk kwbangma talented chini borok rok phai tong tabuk. Borokno twi no chwng khlaima khe kaham. Karon chini tabuk thaijing samani hai madam bo ang wngkha president se ang ukil ya wngkha hai. Chini bisingo kwbangma ukil tongo tabuk phataro pori phainai rok tongo oro pori phainai rok. Bongni bisingo bo ekdom kwrak khai mankha khe oi je somosto wngwi tongo nangkha khe bo jaga case khainani borok tamo khainani aborok bo kaham khe sai mano. Jotono taisa hambai rwui ani kisa kok sama rok bai.